götuna. Hvar eru vellinir? Áfram, reyna seinna. Já, við erum mætt hér í Egilshöllina á sérstaka forsýningu á Víti í Vestmannaeyjum. Krakkarnir sem eru í myndinni fengu að bjóða bekkjarfélögum sínum og þau eru að hlýna uppi og mjög spennt. Kíkjum aðeins á þig. Hún fjallar Jón og fótboltamót, en ekki bara fótbolta, líka vináttu og standa saman og þetta Jón, sem sagt, bara svona, bara, þeir voru bara að fara að mæta handboltamót, nei, fótboltamót og þeir koma að hana og svo kemur Ívar og er bara algjör tutti og bara er bara drullið. Og Ívar er? Ég, sem sagt, já. Og þeir bara svona, hann bara drullar yfir og þeir bara svona, og það er eitthvað ekki í lagi heim með honum. Og hann bara bara tekur bóttan eitthvað að spoila og það. Arþía, Messi! Messi! Rósa mjög sterkur karakter og fylgir því sem hún, þú veist, vill gera. Og hún mjög ákveðin og henni finnst mjög gaman, þú veist, ef einhver segir henni eitthvað, þú veist, þá lætur það ekki stoppa hana. Hún vill bara fara alveg í hlutina, skiljur. Er það líkt þér? Já, mér finnst það. Við erum eftir rústigur. Neitt. Jús. Neitt. Jæja, strókar! Nú fer þetta að byrja. Verið velkomin á fyrstu bíósýningu á Víti í Vestmannaeyjum í heiminum! Segir, hvernig líður? Ó, mér líður ógeðslega vel. Ég svo spennt. Ég búin að bíða þessu svo lengi. Ég ógeðslega spennt. Þetta er fyrst skipti sem við sjáum myndina. Bara full klára og við höfum bara séð svona smá í pörtum og bara alls ekki klára. En núna sko, fáum bara sjá samtíma vinnur okkar. Ég miklu til dæmis spenntar heldur en þúst stressaðari. Bara síðan sko við byrjum að taka upp. Það var svona, ok, það er eitt ár í þetta. Þetta er búið að vera erfið bið. Hvernig var að vera í tökunum í fyrir þessu? Ég hef aldrei, ég lék náttúrulega ekkert áður en ég fór í þessu mynd, lék í Víti í Vestmannaeyjum, svo þetta var náttúrulega ótrúlega gaman og gaman að upplifa þetta og gaman að fá svona skemmtilegt tækifæri. Hægri gegn, líkmarki, fagnaðar læti. Hvað ertu búin að skora mörg mest? Tvö, næstum þrjú. Það er fínt til hamingju. Ég vona fínt. Fálkabúningurinn, við erum svo heppin að vera með UNICEF. Merkið sem bara alveg rosalega mikilvægt af því að einmitt UNICEF það er bara mjög gott dæmi fyrir myndina það sem vegna þess að myndin fjallar ekki bara fótbolta heldur bara samskipti út af vallarins og það sem er leiðilegast á Íslandi er yfir 2000 börn beint ofbeldi á ári hverju og það er eitthvað sem að UNICEF langar að laga. Hvað eru þættirnir framundan? Hvað segirðu mér um það? Þetta var náttúrulega tekið upp alltaf sama tíma, svo ég veit ekki neitt náttúrulega hvað er þættirnir eru. Svo ég er náttúrulega óslega spennt líka að segja þá. Hörðu, ég er hérna jakka sem ég fékk lánað frá hérna Gunnar Helga, alveg æðislu jakki. Já, svona, sína hérna. Eru þið? Kátum í jakka minn? Nei! Jú! Ó, hann búinn að vera svo kátur að vera með hann. Ég bara leita þessu út um allt. Hvernig líður þér? Alveg nákvæmlega eins og þeim. Það ekki. Jú, við drepa þessu spenningi, ekki búin að sofa neitt og geta ekki beðið eftir þetta byrja. Jæja, krakkarnir eru komnir inn og þetta er allt að fara að byrja, þannig að við þurfum bara að skella okkur. Sjá.